Vinaka ni sa bula vinaka tale mai na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa kei kemuni kece sara na taleitaka tiko mai na wase ni gauna oqo, vakatokatoka na iTovo. Kau vakavinavinaka ni na tomani saka tu na noda veitalanoa. Da vakavinavinaka ni rawa tiko ni soli na gauna mai na tabacakacaka iTaukei, na tabana ni tovo kei na vosa vakakina na veitokoni ni FBC TV, ni rawa ni da veivakararamataki tu ena vuku ni veika kau a tukuna taumada ni sa seavu toka yani vakamalua ena kena toso vakatotolo sara na gauna. Eda vakavinavinaka ni rawa ni vakayacori e dua na veitalanoa meda na kila ka kina. Ulai, vakamacala nei Masta na kena oti na imatai ni wasewase ya, na kena laurai mo sauma mada ga na taro. O cei o iko, e? Ko na waka tu ya. Vakacava na nomu rai mada ga na kena vakayacori na vakamacala kei na kena bibi vei ira na tabagone era na sema tu mai nikua. Vinaka vakalevu. Au vakavinavinakataka ni mai vakamacalataka o qasenivuli na bibi ni noda kilai keda. Dina. Baleta ena veiyautaki mai kina na noda veirokorokoni. Dina. Ni da raica tiko e dua sara dua na tamata e tamusaka yani, e duri tu na vakarau ni noda vosa vua, eda na sega ni vosa ni veibeci, eda na qarauna tu na noda vosavosa. Baleta o koya e lewe ni dua na matavuvale, e vasu dua na vanua, o koya e lewe ni dua na mataqali, lewe ni dua na yavusa, e lewe ni dua na vanua, o koya e dua ni tiko dua na nona itavi vakavanua, ka kece e dredre tu tiko. E tu na nona. Ke mai ni sega ni cakacaka vinaka se cava. Ni na rai vakaviti, dua na drekidreki levu e dreketi tu tiko. Oya gona na nona itovo, na ka me baleti koya. E kena ibalebale, taura mada vaqo e dua na iyaloyalo kevaka e gole yani e dua na itabagone me na vakayacora na veika o cavuta oqori, me na vosa vakarokoroko, me na rokovi koya na nona itaba se na nona itutu vakavanua. Ena vakayacora ga ya kevaka o yau tabagone, au kilai au vakai au. Masta, na isema wale ga ni vakatu qo ena kena rai ena bula vakayalo. Kila, au a vakamacalataka tiko na itovo koya e bulia e dua, me kilai koya tiko, me tekivu nona kilai koya tiko mai ni soqo na vanua, baleta na itovo e ka vakavanua. Ia na buturara ni koya na kauta mai na bula na tauni, na koro vavalagi, ni dua e yavutaki vinaka mai na nona kilai koya, na nona vakaitovotaki koya, na nona kilai koya. Na biu mai na koronivuli se biu e dua na vanua vakacakacaka, koya na dre ga mai na ivakarau oqo me qai dusimaki koya tiko. Na vanua e dau galu, na vanua me vakarogo, oqo na nona isulu tiko me vakaisulutaki koya. Se dua ka tale beka na walewale, me da sarava ga, kevaka da rai na noda veigaunisala, na noda koro vavalagi, eda na sarava na itovo eso koya tukuna tiko ni sa guilecavi tiko na yavu vakabibitaki. Se o cei o keda, o cei o keitou, o cei o kemuni, o cei o keda, o cei, mai na noda kilai keda oya, karua ni yavu, kila, i liu, mai muri. Karua ni yavu era vavirikotora ira na qase, na yacana tiko na vakayalo. Vakayalo, e kena ibalebale, kauti keda lesu tale tiko ena nodra rai na qase, na rai. Era vakabauta tiko me yaco mai nikua, na vuravura votu qo e sema tiko ki na dua tale vuravura e tabogo. O keda e sega ni da vaka tale so tale beka me ra kaya, e sega ni dua na ka ga o raica ga nikua, ka ga o raica matamu sa koya. Eda na iTaukei, eda vakabauta ni tiko tale ga na vuravura e tabogo. Na vuravura koya e vakatautaki kina na veika kece ni bera ni qai mai vakavotui ena vuravura votu. Na yaca ni karua ni yavu oya na vakayalo, spirituality. Na vakasama vaka spirituality se na rai, na yavu ni rai vakayalo vei keda na iTaukei, e vakabauta tiko vaqo. Na da rai tale tiko me na kaukauwa ni noda rawa ka, vakavuli, vakamataqali, vakaitokatoka, vakacava ga, ena rawa vinaka kevaka e vinaka tiko na noda veimaliwai. Ia na veimaliwai e tukuna tiko na vuravura votu oqo, na ka e rawa kina na noda rawa ka, kaukauwa na noda rawa ka, e sema tiko ki na noda, na kaukauwa ni noda veisemati tiko na vuravura vakayalo. Ena gauna makawa, Era tiko ira na dau, ni se bera ni cabe mai na lotu, tiko ira na dau vakatokai tu ira na dau caka isausau. Ira na sorcerers. Dau caka isausau ena ituvatuva vakaViti ira okati tani, ira sega ni wili mai. Na vuravura ni rai vakayalo, ka ra vakabibitaka tiko, ra kila tiko ni yaco na dua na ka, me donu tiko na veimaliwai kei na veiwekani kei na vuravura tabogo. Koya e sema tale ga mai kina na, se dua kena itukutuku ni beka, meu na kaya vaqo, nikua, dua e tauvimate vei keda, eda na lako na lai qara mai na kena iwali. Sa na lako tiko na dikevi vavalagi, wainimate vavalagi, se bera tiko ga ni bula, sa na kida mai na noda spirituality vei keda. Eda na kaya, dua na ka sa cala. Ia na spirituality, eda kila tiko ni levu na ka era yaco tu qo, e sema tale tiko na vuravura tabogo. Sega ni au veitalanoataka tiko qo na vakatevoro, au kaya tiko ga, nodra sa siqema kidava makawa na qase, e vuravura qo, e rau salavata tiko kei na vuravura tabogo. Qo se bera niu vosa tiko na lotu, ia na vakasama vata ga ni vakayalo qo, ko na gauna makawa, na vale levu duadua ena noda tikotiko vakoro, bure Kalou. E cere na nodra yavu na turaga, cere na kena yavu, cere na dokana, e dua ga e qai vakatarai me sivita na vale ni turaga. Na bure Kalou. Toso mai na gauna oqo, ena noda koro, se cecere tiko ga, ia sa isosomi ni bure Kalou na vale ni lotu. Se da taura matua tiko ga na value qo, na yavu qo, e bibi tiko na vuravura vakayalo, e buli keda, e dusimaki keda tale tiko ga. Vei keda na sarasara tiko mai ena bogi nikua, ni da veivosaki me vaka na veika e vakaraitaka toka ya Masta, ni vakayalo, au vakabauta ni sa na matata kece tiko. E dua na ka eda sega ni raica, io, eda vakabauta. Totoka na veitalanoa ya, ena qai tomani yani me tei dua mada na noda veitalanoa.